So at least saro yan na magayon na punto madam ano ta an ikikatakot man lang primero so panghulog kung dai kaming panghulog. Pwede man pala na halimbawa dati ng miyembro nagpalta, pwede man na pagrulayan iyan kumbaga i-reconstruct na sa natabi madam ano po. Iyo po, pwede sindang sa ingon yan na bulan, iguang pangulog, di magulog. Sa susunod na dahil. Sa susunod naman, basta ang pakiulong ni po, siguraduhon lang kan sa tuyang mga miyembro na bago kita umabot sa edad na 60, makahulog na kita ng at least 120 months para po kung dahil na kitang trabaho, makwalify lamang po kita sa retirement pension. Kung dahil po yan, makukumpleto ang 120 bulan, madagdag na naman itong panahon na dahil po kita makapension na magbabayad pa po kita. Ay, opo. So, yan lang po. Maski po yan putol-putol. Pwede po yan, pigbibilang po yan ng SSS base sa number of months na ibinayad. Opo. Now, duma naman, paano ta sinda makumbinser sa indang kapabilidad na magbayad nga? Halang kawon siguro iyan, madam, na pabayadan. Igwa kitang pwedeng i-offer sa indang mapagpilian na kunya na sistema nga ya uniman sa nang pwedeng ihulog mo iyan. Igwa tabi nin arog kaan, madam? So far, ang pinakang minimum po ngunyan, 570 ang self-employed kasi ang 10 pesos kayan para baga sa employees compensation. Although sabihin tapang self-employed kita, kinukonsidera po yan ng ECC na parte ng double recovery. So 570 ang minimum tapong contribution. Pero kung iisipon tayo, sa factor pa po yan sa current na value kan sa tuyang kwarta, parehas man lang po yan kang mga inot na panahon na 84 pesos. Yun. So, kung isipon pa po yung inflation, dahil po kita nagtaas talaga kung sa tuyang hulog. So, parehas din po yan. Only that, by number, kung hihilingon ta ang number, nakula. Pero kung yung purchasing power po, parehas din. Iyan gusto. So, yan po, iyo ang pinakang minimum ta. So far, iyan na nga ni po ang option sa SSS. Pwede kang putol-putol lang muklog kung dahil kaya po yung diretsahan. Yun. Yun, itong diretsyo. Igwa pa dyan, Madam Tabi, so voluntary contribution, yung parang 560 pesos yung voluntary. Go ahead po. Yes po, yung 560 po, voluntary ito. Ang voluntary po, ipaliwanag ko, yan po, available lang po yan sa mga miyembro kang SSS na nawara nakitrabaho, dahil na nagtrabaho, na dati na pong miyembro kang SSS. Pero kung mapuon po kita as voluntary, dahil po, pwede yon. So mapuon kita either as self-employed or employed bago po kita makapag-voluntary. Yun, diba? opo. Yung magayon, madam, naihapot ko yan, tanganing makatabang kita sa driving factor na makumbinsir ining sa tuyang mga pag-iribang tricycle drivers, mabinsir sinda sa araw kan na pasistema tabi. Ano po? Iyo po. Iyon po ang purpose mi kaya ikinaagnian sa rong venue mi. Actually, we have two venue digdi sa Tabaco. Ang Saroya, digdi sa City Hall para kay itong mga nagbibisita man sa City Hall. And ang Saro, yung mga tricycle drivers para mismo dahil sindang rason na ngayon dahil kami nakaduman, dinuman mi na po, rinanin mi na po ang sa tuyang mga tricycle drivers para dahil na po sindang rason na wala sindang panahon na dumalbeses para makarehistro. O ni may hapot digdi, madam, in general na initabi. Good morning po. Pakiapot tabi sa SSS. Mas 60 na ako. Madali na mag 60 years old. Gari may kulang pa po akong 36 months. Pwede ito ulugan na gabos para makompleto. So 120 bulan na hulog tabi, madam. Madangog po kami tabi. Go ahead po. Itong mas 60 na po, pwede ta pong hulugan itong 36 months na sararuhan. However, mahalat man lang, diraray po kita na kumpleto ta ito based on the monthly applicable month. Yung applicable month, baga po kay itong 36 months na ito, bago po kita makisahil kang retirement. Kunyan, mga semester rin kita kayo, kung nung rin ito ma-fall, yung next na po pwede po siya
na makukonsider na 120 months. Igwabaga po kitang semestering na inaapod. Say, ang pinakang ngunyan, 2024, ang 120th month niya is July. Ma-retire po siya. Pwede po siyang makaretire by October. Hindi po siya pwedeng makaretire by August or ngunyan ni July. So, mahalap po kita, mas mabayaran na po niya yun, 120 months in advance, mahalap nang giraray po kita kang applicable month na natin. Yan. So halimbawa gusto niya ng bayadan itong 36 months na itong kulang pa kaning makumpleto na pwede nang ulugan pero mahalat kan applicable month na pwede itong ma-avail na tabi over. Yes po. Yun. Yes po. Oh. Precisely. May igwa pa ning hapot madali na daang mag-60 pero nahiling niya sa records niya na igo ning previous years nasa sarong taon may kulang na sarong bulan, sa sarong taon may saro naman. Parang mga nakaagi pa. Ano ito, pwede da itong kumplehan bago mag-60. Tanganing makumpleto man tabi iga boss, over? Aday po. Iyan self-employed and voluntary payments, igwa po yan deadline. Mm-mm. Quarterly deadline po yan. Ang nakalampas na po kita, duman sa deadline, dito na po pwedeng bayaran ito. Opo. Ining nagapot kaya, employed siya, madali nang mag-60, pero nahiling niya duman sa records, uy, kan taon pala naarog ka ini, igwa kung day nahulugan kan employer. Tapos, masunod na taon, igwa na, pwede iyan nahulugan? Sin-employed po yan, pwede pong sinilon niya itong employer niya. Oho. Pwede po yun. Kaya lang, baka may rason din yung employer. Oho. Kasi ang warang hulog, ibig sabihin, wala siyang kinita. Kasi kung wala po siyang kinita, at least 1,000 within a month, Mm-mm. hindi po siya pwedeng hulugan sa SSS. Kahit po sabihin tang hindi siya terminated, kung wala siyang income for that particular month, hindi po siya pwedeng hulugan Yun. sa SSS. Pero kung regular employee, madam, regular employee siya na may na-receiving sweldo, sustained iyan, pero sa employer, nagpalta ka, nakaaging mga taon, pwede itong hulugan bago mag-60? Yes po. Pwede pong hulugan yon. Kung talagang dailang nahulugan ni employer, pwede pong hulugan ito. Mm-mm. However, yun na nga ang sinasabi ko, kung nakasislib siya, although nag-receive siya sweldo as compensation sa employer niya, pero kung siklib siyang sinasabi, dito sabi, kasi hindi yun actual income. Iyon. Sige tabi, madam, because I'm afraid we're running out of time. Salamat din maray sa informasyon mo sa oras tabi. Mabuhay ka mo dyan sa SSS Tabaco, tabi. Okay. Salamat din, Mayor. Salamat. Good morning. Sige po. Ripio, may sarong pahabol lang akong hapot kasi nareparo ko may mga na akong estudyante digdi. Ma'am, pwede ang estudyante magmiyembro sa SSS na dahil pa man ang mga trabaho? Kagunyan po, nasa registration kita, maski yung mga estudyante, pwede ka pong issuean kinambol. Number. Sige. Yes po. So dahil man sila magduhulog sa dahil kasi nang pag may trabaho na sa kanila. Okay. Thank you very much. So, yung paripio, alidigdi sa Ciudad Cantabaco, si Madam Susan Malubad, kaya ribadigdi si na Alwin Mapas, hindi ba pang miyembro kang empleyado kang SSS Tabaco, CP, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much pa rin, Jomar. Salamat man kan sa edu paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos si News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan banwaan.